away. My wonderful and amazing people. Hey, jealousy, jealousy, ma oh. Hey, Yul Edochie has reduced to this level. Hey, God, I beg, oh. My country people, oh, no be small matter we dey hear, oh. As we come here, we go dey show una evidence. As we go dey talk, e go dey show, you understand? While we go dey talk, e go dey show, you get? Hey, hey, hey. Onye mere Yul Edochie ihe a? Who is that person, oh? Hey, hey. Why belleful our actor like this? Eweleko. Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. My people, my people. Information wey just dey enter my kaba right now be say, egbe don gas for Yul Edochie and Juju Ekwensu. First of all, I wan tell una some kind things wey be say e just dey happen. Yul Edochie and Juju Austin, na God na im dey pay una back with that very pikin wey dem say una born before. That pikin wey be say like this, everything no dey, because una want to pepper May Edochie. The God of May, e no dey sleep. And that God of May, na im dey begin dey give una woto woto just like this now, like say tomorrow no dey. My people, as they just see say May Edochie just dey bawl like this, una see am say Yul dey cry to that very guy, say, make e leave May o, make e leave May o. E be like say Yul sef don see am because of say the papa don first contact May, tell May say, abeg o, make e no do this thing, make e wait for their pikin. May Edochie answer was no. I no fit wait for anybody. I don move on with my life. And your son also, Baba, need to also carry go with him life. Make una relax o. I dey go somewhere o, and I go dey show una proof. Make una make sure say una dey like, una dey share this video. Very, very important. My country people, Yul Edochie and Juju Austin, according to wetin we dey hear for social media, first, the pikin wey dem born, na this very sister of Juju Austin wey dey shrink, wey dem dey call Augusta. Na she, na im dem come dey use now as nanny, whilst Yul and Juju Austin go Asaba. Something happen o, wey be say e happen to Juju Austin. Juju Austin no get phone, e lost her phone. Na new one now, na im she hold for hand. So many information don dey begin dey fly dey go for social media concerning that very particular phone wey Juju Austin lost. My people, this one na im make am wey be say Yul and Juju Austin dey run dey go back to base. They say they dey go back to Abuja. All right. The matter wey dey for ground now be say, because say May just dey bawl since, everybody dey see May looking so beautiful, looking so clean, you know, with all those expensive handbag, expensive dressing. Juju Austin also could not bear it. Juju Austin don dey wait for Yul, make Yul drop picture. Yul tell am say he no wan drop anything. Juju Austin say dem go go drop o. If una see wetin dem go do, how dem take come to this very airport, I go show una. Make una sit down. Before I go continue with this gist, make I welcome una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome una. In case una never subscribe to Patience Blogs Official, I beg subscribe, like and share. Turn on notification o, so that you go dey notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate una. To my members, may God bless and replenish una pocket. So, in case una never join my membership, I beg hit the join button to join our big family. And if you have done that, I sincerely appreciate una. My wonderful and amazing people, make we enter matter. Jealousy, jealousy, my Juju Ekwensu. Juju Ekwensu come dey swear, e dey swear, e dey swear. We tell una say Juju Austin get third belle. That one no be lie. She get third belle. As a matter of fact, this very video wey they just do so, no be today they do that video. This very video is not today. This very video wey Juju Austin drop so, na Mother's Day na they do that video. As a matter of fact, I mean Women's Day. You guys remember Women's Day? Na this video happen. So many of una supposed to dey know how to dey look people. This was the type of cloth wey be say Juju Austin wear that day wey e drop, wey Yul come post am. Although some people say na Juju Austin na im post herself, but Yul Edochie platform na im that post dey. How many of una remember when she come still wear this same glass with this same top? So many of una need to dey calculate. Although I know say una no go fit understand, but people wey say dem dey around, wey know the codings, wey know wetin dey happen, na dem dey drop the ogbonge gist for us. Make we take am take dey relax. My wonderful and amazing people, No be matter of this cloth carry me come o, because Juju Austin don dey look for one or two things wey go post ever since wey be say Yul Edochie papa don tell Yul say throw away this woman, if not we go get wahala. Yul no hear. If una look am, na this same cloth na Juju Austin wear the day wey e be say Yul come dey hail am, dey call am different names. I go show una, make e no be like say I just dey talk. And I go dey show una so many evidence later o. Make una just wait and see. Many of una wey be doubting Thomas, na this very video. Una see the picture, una see the glass wey Juju Austin wear. This very video na old video. Na this very video, na from this very day, na Judy Austin, na Yul take post this very thing. Wey take wish Judy Austin happy Women's Day. Wey no fit wish him own mama wey born am sef. Yul no wish am. And dey see am now say na the same thing Judy Austin wear. Hey, this May Edochie travel, eh? E just dey scandalize Juju Austin. E dey go dey, ah, Juju Austin no fit sleep. Hey, e hard to make ikpiki ikpa, ikpiki ikpa. Hey, hey, for May matter. As we dey talk, e go dey show. My queen is global now. There is nothing you can do about it. If you like, post all these things from now to next year. Na old pictures, na old video. Yes, we say it's an old one with our full chest like this. And my people, oh, make I show una something. But before I go show una that thing, I want to tell una one thing. Do you guys know that the one wey Yul talk and say touchdown Abuja? Do you know that is a lie? Say it's not Abuja. Do you know that Yul Edochie did not even get to? Oh my God. Ah, fake life no good, oh my Jesus. Why all this fake life for? What are all these for? Just to, you want to show say you, Yul Edochie is looking for everything that will make them be relevant. Yul Edochie wants to stay relevant. Yul Edochie is looking for something that will make people see him as relevant as he can be, like as relevant as before. You know, Yul need that thing. I want to show una something. Here is the truth, my wonderful people. The person come say, I just saw that Judy and Yul went to an airport tarmac to make video and lie to people that they flew by air. Why didn't they make a video when they were inside of the plane and boarding? Those two humans can lie for Africa. The person also said some certain things that I want to read for you guys. The person said that airport wasn't even Abuja Airport, but because I use Abuja Airport a lot, and that particular airport where Yul was calling touchdown Abuja look nothing like it. Yul is doing everything possible to stay relevant. That's just it. Hey! All because of say May just post. And they know that this very video is old though, but they are looking for something to post. Ah, na wow. Juju Austin go say, no worry, mate, let's just post this one with the Juju Austin na person wey be say, eh, she sabi, eh? Ah, God, person dey pray make e no jam this type of woman. Oh, very manipulative. Hey, they just want to, because of May Edochie, the woman's progress, the woman's upliftment. May is the only person that is real here in all you're seeing on social media. Only May is real. Yul Edochie, Juju Austin dey help am destroy im career, whilst they dey think say they want pepper or they want trend or they want post make they take please online in-laws. Na im make Yul career enter thy kingdom come like this. My people, May Edochie na the only person wey be the baller, agba baller. How much is money? Na May na be the, as in premium or nothing. All those things you are seeing are all lies. Una don see the picture wey I show now. In case you never see that picture, make I put am again. This very picture wey Yul post on the, that was Women's Day, wey take wish Juju Austin. Wey be like say Yul dey forget. Say they don first post old, they don first post picture like this with this glass and everything. Wey Mary Amaka wear with Oganigwe Bobby. Yul forget say we don see all these things before. He come go post, they come go post video just because say May just dey ball like this for Dubai. Hey, ah God, person wey dey feel say go go down, no go down. Oh, hey God. See, never underestimate anybody. Never underestimate anybody and do not abuse your power. Do not abuse whatever thing you think you have. Do not abuse your power as a human being. Treat everybody equally. Be kind to your fellow human being. I will say it. Na me suppose to dey talk am, no be Yul go talk am. Make I show una the picture now again. This was the exact picture that Yul posted Judy Austin on Women's Day. You can see for yourself. Are we lying? Look at the glass, the hair, everything is the same. Why all this fake life? My God. All because they want to also prove a point. Oh God, Yul Edochie, why now? You want to be relevant by fire, by force. Or do you want Mabiko? Change it. Rest, rest, Ukwani Kenu. Judy Austin, rest, manipulator, rest. Hey, God, I beg. I will leave it here. Drop your opinions, Patience Vlogs. Thanks for watching. Bye bye.